Sura ala sega rem ni truk i gabe ndang tarpasiding ni supir be angka parmotor dohot parkareta na mamolus di Jalan Medan, Kota Pematang Siantar, di ari Sabtu tanggal 20 bulan 2 na salpu. Laos ditombom truk i ma dua parmotor dohot parkareta di dalan i. Rumah sakit, udah, rumah sakit. Pola do hona tolu halak parkareta di hajadian i, laos hopit do na tolu i di toru ni truk na mamboan aspal di borngin i. Saluhut angka jolma na mamereng na masa i mansai tarsonggot jala pintor hepot do na torop i mangurupi si tolu halak na hopit di toru ni truk. Hatiha i diboan angka jolma i do na tolu i tu rumah sakit na jumono mangalului parubatan mangubati na tolu i. Beat satu, Vario satu, PT Lemek satu. Korbannya kalau tak ketinggian aja. Ada. Ada dua kolong. Ini mobil rem blong ini. Truk ini ya. Alai tung mansai biar do roha ni supir truk na mangalanggar angka parkareta, laos lari do ibana manadingkon na masa i. Peristiwa laka lantas di Jalan Medan, Pak, dekat Simpang Kerang. Truk muatan apa? Muatan aspal, aspal. Pengaspalan jalan mungkin. Untuk arus lalu lintas sudah normal kembali. Untuk kendaraan semua sudah kami lakukan evakuasi untuk ke, apa, kita lakukan penyidikan. Ro do polisi tu inganan i paresohon na masa, jala manangkasi ala ni aha do sampe boi dilanggar truk parmotor dohot parkareta di inganan i. Sian Siantar, Toba TV mambaritahon.